Phat sotpi a kon kinelna um jing. Mi pengthah ho hi mang kit thei uvem? Pengthah ho, huhhingsa ho hi thi kit thei ding u ham ti hi ina seikhom diu ahi. Mi tampin pengthah kahitan, ipi setna bol jongleng, huhhing kahi thotho ding ahi. Set kabol laitah in, kisihman louvin thi jongleng, huhhing kahi thotho ding ahi ti jong aum jin ahi. Hijeh a chu pengthah sa ho hi mang thei kit hiuvem, lhu kit thei uvem, lhu kit ho chu lhu dandan thei uvintem, ti ho Bible in iti eihil uvem, ina seikhom diuva kahin lhendoh ahi. Chutengle, igamsung uva hin, pengthah sa chu itobang in chonse jongle, huhhing hi thotho ding, amavang kipaman anei talou ding, meikong palgal kai tobang hiding ahi ti sei jong aum jin ahi. Chuti ahijeh chun, hiche chungchang thu iseikhomna diuva hin, abul a pat a topchan ana ngailha a, ideisah ho, ngaisah ding idei u um a jongle, ana peson kit dingin kahin tem uvin ahi. Ole, Hebrai bung 13 chang 9 na chun ipi asei em iti ahile, thuhil got chom chom kilhoh mangsah lou jen uvin, ati ahi. Thuhil jat chom chom leiset a hin aumin, hiche thuhil jat chom chom ho chu kilhoh mangsah hih uvin, Pakai thu bangin chon uvin, tina ahi. Chea chu mi chu khatvei apenthah tah ahile, itobang in chonse in, lhu jongle huhhing hi thotho ding ahi ti hi, kihilna hi once saved, always saved theory atiuvin ahi. Tunia hi eihon theologian ho ham, ahilou le lekha them ho ham, koimacha dong louva Bible bou ina doh diu ahi. Ole, Korinth thot nina bung 1 chang 10 a chun ipi asei em ti ahile, Pathen chun hitobang thina khohtah a kona chu eina huhdoh u ahin, eina huhdoh tauve, eihuhdoh kit diu ahi nai. Tukal a jong eihuhdoh diuva kakinepnau ahi, atin ahi. Hiche Bible chang hi phatah a ivet na ahile, eina huhdoh u ahitai, ti huhdohsa khat aseiyin. Chuteng tahle abana chun, eihuhdoh kit diu, ati ahi. Huhdoh kit diu hinalai, chutah le athumna a chun, tukal a jong eihuhdoh diuva, atin, huhhingna hi song thum in akiseiyin ahi. Past tense, eihuhdoh tauve ti khat aumin, anina chun present tense, huhdoh jing nalai, huhdohna process che jing nalai ti ahi. Athumna chu, ajoule eihuhdoh dingu ahi, ati ho akimun ahi. Huhhingna hi song thum aumin, hiche huhhingna song khatna chu ipi ham tile, Adam le Evi chonset jeh a thina a kona eihuhdoh u, tina ahi. Adam le Evi chonsetna thina in aneinauva kona thingpel cross a Pakai Jesu Christa thisan jal a huhdoh chu huhhingna song khatna ahi. Vannoi leiset pumpi, mi jouse, mi takip, chitin namtin jouse hi Pakai Jesu Christa thingpel thina a chu Adam le Evi chonset a lhahna hon thina a kona chu eihuhdoh u ahitan ahi. Hiche huhhingna song khat ahi. Tonsotna thi ding ho chu Christa jal a hing kit thei ihitauvin ahi. Hiche huhdohna, lhatdamna kot akihong e Calvary Cross a kiti ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa nang le kei a dinga Calvary Cross a hung thina chu huhhingna song khatna ahi, ti isei nom u ahi. Vetsahnan, jail lut chu ama le ama jail sunga konin akihuhdoh thei tapon, polama konin ama ngailu a le a insung mite hon ahin bail doh u angaijin ahi. Ama hitheinan kihuhdoh thei talou pa chu polam ho panpina jalin, bail na a chun ahung potdoh in ahi. Hiche chu huhhingna khatna chu ahi tin itekah nom uvin ahi. Tabang chu eiho jong leiset jail a ana um, chonset jail a, Satan jail a ana kitang pa chu, koi hijongle ama tahsan jouse huhhing ahi theina dinga kot chu, jail kot chu ahon a, chea chu lhatdoh, huhdoh, jalensah ihi tauvin ahi. Chuchu huhhingna khat tin ina seinom uvin. Chea chu Rom bung 3 chang 24 chun ipi asei em tile, Jesu Christa a lhatdamna jal a lungset vanga manbei a themchang kha nahi bou ve, ati hi. Themmo chan ihiuvin ahi. Ajeh chu ama lungset jeh a chu jail kot chu eihung honpeh uva, huhdoh ihi tauvin ahi. Abana huhhingna song nina chu ipi ham iti ahile, hiche chu sappao a chun song khatna chu justification by faith akitin, tahsan vanga mo themchang mai. Eiho chonphat chonphat lou jong ve talou. Pakai Jesu itahsan a ikipom ahile, chonpha ikisim jeng ti ahin. Chutobanga chonpha kisim, mi pengthah ho Christa kipom ho chu second step chu ipi ham, asong nina chu, sanctification by faith ati ahi. Tahsan vanga nitina kisutheng ding tina ahi. Christa in ahuhhing ho chu, kakipah e Pakai, nangin neihuhdoh, thina kona neilhatdoh kakipah e, hiche chun, nangma nungjui tang kati, nangma thu bang um tang kati, ti ho jouse chu nitina kisutheng jing ding. Christa dungchan pilhin, dungchan iphah masang seuva, khangtou tou ding, hiche chu sanctification by faith, hiche chu huhhingna song thumna ahi. Hiche pa tah hi poimo tah ahi. Hijeh chun Ephesi bung 4 chang 31 in, Christa kipom ho chu iti chon diu hitam tia isei ahile, thukha jouse le lungsat lunghan, kinah kitaitom chule gitlouna jouse nahung a konin paimang un, ati ahi. Mi pengthah, huhhing kahitai ti ho chun, kinah, lunghan, kitaitom, gitlouna, engsetna, kinel kibungkhan kilangkhin, kimitthip ti ho hi apaimang ding. Hiti lampia chu khangtou, khangtou ding ahi. Chea chu Matthew bung 24 chang 13 in, hinla akhon ni geiya thohlhum keipa bou chu huhhinga um ding ahi, ati ahi. Hijeh chun pengthah kahi tia, pengthahna lampia che jinga nitin a, Pakai thu banga chon jing peh a akhon ni chan geiya thohlhum ho bou chu hinna lallukhuh chang ding. Hiche chu sanctification by faith lampi chu ahi jing nalai jin ahi. Vetsahnan huhhing changte ho chu, mi khat konga akhilha tan, aga kihuhdoh in kong sunga kitousah in, tichun ahung kitol, ahung kitol in, huhdoh ahi jeng vang chun, khilha kit thei nalai ahi. Aum hel ahile kong sunga kona chu kichom lhalutna, twi lah a chu khilum a thi kit thei nalai ahi. Chea chu thungai tah a um ding, kong sunga chu, phatecha um a, vapam chan gei ahung um tah a sea chu, thungai tah um ding tina ahi. Chutobanga chu tua ihuhhingnau hi Pathen in eihuhdoh u ahitan, Pakai thu banga ichon, ichon uva ahile, hiche chu sanctification by faith, nitin a ichonsetnau iphon uva, thi ni chan geiya, tahsan uma i um uva ahile, Pakai Jesun loupi tah a ahung ni le ilah diu ahi. Hiche Pakai Jesu Christa hung masang sea chu sanctification by faith, nitin a kisuhtheng jingna, ti pa hi a process che jing nalai ahin, hiche chu huhhingna song thum ahi. Chea chu Korinth khatna bung 15 chang 2 in, naheng uva kathusei phonga chu napandet jing uleh, natuhdet jing uleh, hiche vanga chu huhhinga um ding nahiuve. Natuh jing lou vang uleh, mohseh a natahsan u ahibouve ati. Pathen tahsan te a chun Pathen thu chu atuh jing kei ngai jin ahi. Hiche chu atuh jing kei lou va ahile, tahsan chu apanna bei ahi, ati ahi. Chea chu sanctification by faith kiti hi, tu dinmun a hi Christian ten, Pakai, kachonset nei ngaidam in iti uva, nitin a ama nung ijui uva, nitin a hi, thilpha ibol uva, akhon ni chan gei lhung ding ihiuve ti hi, Pakai min in, ihetsau jongle kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun Ephesi bung 4 chang 20 apat 22 chu isim kit ahile, Bible in itin asei uvem. Nangho vang Christa chu hitobanga hi kihil nahipouve. Jesu laigil a cheng thutah banga, ama chu najah uva chule, ama a kihil a nahiuleh, nanghon masang chonna dol a chon, joulhep ding, ngaichatna lunggul a, haset cheh cheh, milui chu napailhah uva, ati ahi. Nalungthim u lhagao a kisemthah a chule, thutah dungjuiya adih le athenga Pathen lim banga kisemdoh, mithah chu nakivon diu ahi. Hiche jeh chun jou pailhan, nangho khat cheh chu ahenga kom toh thutah jengin kihou hen, ijeh inem itile eiho khat cheh hi tibah khat ihibouvui, ahin ti ahi. Chea chu mi pengthah te ho chun, Pakai lunglam a achon jing diu chu, hiche chu sanctification by faith kiti ahi. Ole pengthah jou teng ipi ibol diu ham, isei tauvin, mi pengthah chate chun, Jou a isimdoh bang uvin, lungset lunghan kinah taitom chule gitlouna jouse nahung a konin paimang un, ati ahi. Hijeh chun mi pengthah te chon ding dan vah chu iphondoh theina diuva pan ilah diu tina ahi. Nahon hiche leiset chon hi jop dauvin, Pathen lungdei apha le santhei dol chule chamkimna chu naphotchen theina diuvin, nalunggil un kisemthah un lang, kikhel sohsah un lang, lim chom pouvin, anti ahi. Hijeh chun pengthah kahitai tia, ahi bep bep, abep bep hi, jou sei jing jing, ahiloule Pathen thu toh kitoh louva chon jing jing kiti chu pengthah hilouvin, mi pengthah te chun Pathen thu banga chon diu chu chu apuilut ahi. Hijeh chun hiche jouse hi ipi eiho thahat vanga ijo diu ahipon, Pakai Jesu Christa vanga ijo diu joh ahi kit ahi. Kachate ho, nachonset louna diuvin hicheng hi naheng uva kahin sun e. Ahin khat tou chonse jeng ta jongle Pa henga eisei champi diu dihtah Jesu Christa inei nauve, ati ahi. Pakai Jesu Christa seipehna jal a chu themchang ji ihiuvin ahi. Tunia nang le kei hi mi chonse, mi phalou, engsetna, lungneona, kibungkhatna, kilangkhinna dimdoh a umte chu Pathen henga taona ithum, inei uva, chonset ngaidam ithum teng ule, Pa Pathen anga chu Jesu Christa in eiseipeh uva, Pakai Jesu Christa seipehna advocate ahina a chu, Pakai Jesu Christa jal a chu themchang ihi jijiu ahi. Chuchu First John bung 2 chang 1 chun kichen tah a eihil u ahi. Hijeh chun Pakai Jesu koma, jal a kithensuh a, ama nung ijui jing diu, chuchu ithenna diu chu ahi. Hijeh chun mihemte dia chu khatvei thi a chu jou tengle thutanna lut ding ahi ti hi gotsa ahi tin Hebrai bung 9 chang 27 a. Hijeh chun thu kitan ding ahi nalai jeh a chu, o, pengthah kahitai e, Pathen cha kahitai ti ho hi thu kitan ding ahi. O, pengthah kahitai e tin, hiche nu hiche pa hin, ama hi Pathen thu banga chon hinam, chon lou hinam ti hi van record chu hung kiphong ding. Chuphat le chun, thun themchang in atin, thun themmo achansah ding ti pa chu hung guilhung ding ahin. Chea chu tahsan pullha um thei ahi. Tahsan nama jongle, thi kit thei, vahmang kit thei ahi, ti chu Bible in kichensah a eihil u ahi. Timothy thotkhatna bung 4 chang 1 apat chang 3 chu isim a ahile, nilhum lang le mi abang bang tahsanna dailhau intin, jousei lhagao ho thilha thuhil a hung lunglut ding u ahi. Amaho se le pha hetna thihsah kidep mi phalhem, thu jousei ho a kona soh ding ahi. Hiche thu jousei ho chun kichen akham ui, ati ahi. Atahsan hon thutah hetna neiho in aneh diu jong ajah da uve ti ho ahin sei in ahi. Hijeh chun pullhahna um thei ding ahi jeh chu, ipu Paul in hitia ahin sei ahi, Hebrai bung 3 chang 12 a chun, sopite, Pathen hing jinga kona pullhahna dia nalah uva, mi koi hile atahsan louva, lungthim gilou pu aum louna din chingthei jouvin, ati ahi. Ipullhah louna diuva chu chihthei angai jin ahi. Pullhah a mang kit thei ahi jeh a chu ichihthei diu ahi, ahin ti ahi. Timothy thot nina bung 2 chang 16, 17 chu ivet ahile, chulai chun apullhah tamtah um tan. Hichea chun apullhah chu koi ham iti ahile, Hymenaeus kiti le na, Philetus kiti pa jong chu ana pullha tan, ana mangthah tan ahi. Hymenaeus le Philetus chu amangthah in ahi. Chutia chu Pakai Jesu Christan, Pathen thu a kimu banga chu Lot in neipi chu geldoh jing uvin ati ahi. Lot in neipi chu geldoh uvin ati le jingkah nilhah amin chu seisei jeng ding ham? Lot in neipi, Lot in neipi titi jeng ding ham? Ahipoi. Nung chon kit thei, thidan thei, chikhona achan banga chu tahsan nama jongle hon Pathen thu banga ichon kit lou, ikinunghei kit lou, ithi kit diu ahi tina ahi. Hebrai bung 6 chang 4 chang 6 a chun ipi asei em? Ijeh inem itile khatvei khovah changsa ho, vana kona thilpeh chu tepkha a, Lhagao Theng changkhasa, chule Pathen thu phatdan tepkha a, khang hung lhung dinga thaneina hesa ahiuvin, amaho hi alhuh tah ule, amaho tamtah, atumtah a Pathen Chapa chu thingpel a akhat beh kit a, lhangphong tah a taitom a aumsah u ahitan, lungheina dinga semphat kit thei hoi ahitapouve ti chu. Lhagao Theng changsa ho chu alhuh uva ahile kisempha thei kit tapoi ati ahi. Tunin Pathen thusei ho, Lhagao in ana manchah ho, ana manchah mama ho, tamtah lhu kit aumin ahi. Chuti ahi a chu dinphat hi idin uva, ding jang kei a, Pathen thu bang idin jing diu ahi. Hia chu dingdet un thudih a, leng thupeh ngai un galjona dingin tia Bible a ana kisei ahi. Chuti a chu tua tonsot hinna hi chang ihi tauvin, ahivang atahtah ichung uva lhung nailou ahi, tonsot hinna hi. Ijeh inem itile nangho athisa nahi tauvin. Nahinnau chu Pathen sunggil a Christa toh kisel tha ahitai. Nahinnau Christa hung kilah teng, nangho jong ama toh loupi tah a nakilah khom diu ahi, ati ahi. Christa a ihinnau hi um nalai ahin. Christa hung phat le bou chu kijop a, tonsot hinna chu inei pan diu ahin. Tua hi huhhing jing hi nalai ahi. Jouva Bible chang isim u chu, Pathen in eilhatdoh u ahitai, past tense. Abana tua jong eilhatdoh jing u ahi, present tense. Abana chu ajou le eilhatdoh kit nalai diu ahi ti chu, ina simdoh tauvin ahi. Huhhingna song thum aumin ahi. Thi chan a pang jou lou, hinna lekhabu a min kinoi mang kit ding ahi. Mi chu athi ni chan gei a pan jou lou va ahile, hinna lekhabu a min kisumang kit ding ahi. Vetsahnan, school admission akibol tan, school chapang akihin, school akikai jin, akibol in, kum lhung chan gei a akai lou va, exam ape lou va ahile, register a min kilamang ji ahitan ahi. Expel kibol ji ahitan ahi. Chutabanga chu, pengthah kahi ti jouse hi van lekhabu a min kisun intin, amavang Pathen thu banga chonlhum hinam, chonlhum lou hinam, kisih ji hinam, lhu jongle hung kile hei kit hinam, Pathen chu atup tahtah mong hinam ti vetlhahna chu um intin. Hijeh a chu, apang jou lou ho chu van lekhabu a min kinoi mang kit ding ahi ti hi Bible eihil u ahi. Chuchu Exodus bung 32 chang 33 a chun, Pakai in adonbut in, kei douna a chonse ho chu bou ahi, ka lekhabu a min noimang ding chu, atin ahi. Psalm 69 chang 28 a jong chun, hinna lekhabu a min u kinoimang hen, midihte lah a kisimtha hi beh hen, atin ahi. Hijeh chun, mi pengthah te ho hi mang kit thei ahiuve. Pengthah mang kit thei ho chu koi ho hivam iti ahile, tunin Esau, hiti hin amang e ti thu ana kijan ahi. An neh khat man dinga upat kijoh Esau banga, alop a lop chonthan hoi bol nam louna diuvin chingthei jouvin. Ijeh inem itile, khonunga gou lo tei dinga adeichat vanga, lunghei kit dinga mun anei talou jeh in, mitlhi puma ahol vangin, vangbohna akipeh lou naheuve ti chu. Esau jong amang kit tan ahi. Saul lengpa jong chu Pathen thaonu, Lhagao Theng chang ahin, ahinla Pathen thu angailou jeh in, ama chu Lhagao Theng in adalhan, ama khel in David ahung um tan, David leng ahung changin ama chu ama le ama akithat in amang tan ahi. Tilai chu Saul lengpa ho jong hi Lhagao Theng changsa, Pathen manchah mama ana hiuvin ahi. Chutabanga chu Balaam themgaopa jong chu Pathen in amanchah mama ahin, sum deichatna, olchatna lhah tah jeh chun ama jong ana mangthah kit tan ahi. Chuho chu iheuvin ahi. Hijeh chun Peter thotkhatna bung 5 chang 2 chun ipi asei em ti ahile, nalah uva Pathen kelngoi um ho chu chingphauvin, bollou phamo vetup hilouvin, Pathen deidolin, lungcham tah in bol jouvin, alamlouva phatchom ding deina jong hilouvin, lunggut tah in bol uvin. Nalah uva kelngoi ho chu phaten ching uvin ati ahi. Ipi jeh a ching uvin ati ham, aman kit thei ding jeh a chu pastor ho, houbung upa hon achintup ahi khatte ho. Sahang galhang aneh louna dinga kelngoi chu kiching ji a. Tengtah le komtong a khelhah louna ding, avamang louna dinga kiching ji ahin. Chutabanga chu hiche kelngoi Pathen mite, mi pengthah ho chu chintup ding tina ahi. Chea chu Peter thotkhatna bung 1 chang 5 na chu ipi asei em tile, nangho jong tahsan jal a, phat chaina teng, phat chaina teng ati ahi. Phongdoh dia gotsa kikoi, huhhingna chu chang dia Pathen thahatna nakihong bit u ahi, ti chu. Ni nununga huhhingna hung kilang ding pa nachan theina diuva chu, Pathen thahatna jal a nangho hi nakihong bit u, nakiveng bit u ahi, nakiveng ahiuve, ati hi. Tunia houbunga pastor ikoina, houbung upa ikoina hi ipi jeh a ikoi u ham tile, Pathen mithengte, mi pengthah ho chu mang kit khante tia chingtup dinga ikoi u ahi. Hia chu huhhingna hi mang kit thei ahi ti hi seilou akhoh jeh a kahin sei ahi. Ahile venbit a um ho chu iti diu hitam, huhhingna song thum ho chu. Thina a kona Jesu kaithoupa lhagao chu nasung uva achen le, thina a kona Christa kaithoupa tah chun nasung uva chenga, lhagao jal a natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi, Rom bung 8 chang 11 a. Hitia chu chintup venbit a ihung um teng tauva, thi ni chan geiya i um teng taule, tahsan a Pakai Jesu Christa hung kilah teng le chun, i tahsau thithei chu thithei louva, monmang thei chu monmang thei louva, van khopi a ilah diu chu, chu huhhingna tahtah ichan nau chu ahung hitan ahi. Chea chu Timothy thot nina bung 4 chang 18 in ipi asei em tile, Pakai in thilse bol jouse a kon eihuhdoh intin, van chunga alenggam sunga din eihuhhing nante, loupina chu tonsot tonsot geina ama a hijing hen. Amen, ati ahi. Thilse a jousen eihuhdoh intin, alenggam a chun eipuitou intin, hitante, ati ahi. Hijeh chun, tunia thusei u ilah chom u chu ipi ham iti ahile, Adam le Evi chonsetna a kona chu huhdoh ihitauve mi jouse hi. Tua chu huhdoh jouse hin Pakai in eihuhdoh tai tia kipah tah a hinkho mang ho hin Christa ikipom uva, baptize ichan uva, chonphat bol dinga i um u hitan, thi ni chan geiya ipan jou ule, loupi tah a Pakai Jesu Christa hung ni le, vantil pipui o gin toh, sumkon gin toh, ihung lah ni teng ule, loupi tah a vo kikhel a, tahsa thithei chu van gam a thithei lou dinga kaithou, monmang thei chu monmang thei lou dinga kaithou ding, chi chu huhhingna lampi chu ahi ti hi isei nom u chu ahi. Lungset jal a huhhing ho, chang ho chun ibol diu chu isei tauvin, thilpha, thilhoi chu ibol jing ding u tina ahi. Thi chan geiya pandet angai je, ti ho ina simdoh tauvin, Thuphon bu a jong chun, thi ni geiyin, thoin tahsan in keiman hinna lallukhuh kapeh ding ahi, ti ho ina simdoh uvin ahi. Ole tunia meikong pal galkai ati chu itobang ham ti jong isei nom u chu. Tunia hi pastor khat, missionary ham khat, evangelist ham khat in, mi Hindu ho lah ham, ahilouleh milim ho lah, jat chom chom ho lah Pathen thu agasei a. Chea chu Pathen ahin tahsan uva, Pathen thu bang banga hung um a baptize ahung chang tauve, vetsahnan. Mi 10 tobang Christian a hung lut tai. Hiche mi 10 Christian a hung lut ho chu, thi ni chan geiya pang talou hela, abonchang keiva athi kit uva. Amavang, hiche missionary pa chu vangam alutna ahile, ama chu vangam kai ding, atohman, agaseipeh mi ho chu vangam kai jou um talou jeh uva chu, amaho chu mei in akah vam gam ahitah jeh a chu, kipaman sang lou ding. Amavang meikong pal galkai ati chu, ama tapa vang chu kihuhhing ding tina ahi. Hin seichen ding kit tadi leng. Kei jong Pathen thu kaga seina mi tamtah in Pathen thu ahin het ahi. Pathen ahin kimudoh a baptize ahung chang u ahi tin seileu hen. Hiche chang ho chu thi ni chan geiya pan jou uva ahile, kei jong thi ni chan geiya kana pan ahile, kabon uva vangam kakai uva ahile, kei jong hinna kamu ding, kipaman chu, amaho ahung lut jeh uva jong kipaman kamu ding ahi. Amavang kei kai jongleng, thu kaga seina ho chu ahung hin jou talou uva, vangam akai jou talou uva ahile, amaho chu katoh phat man kamu lou ding tah jeh a chu kipaman neilou kahi. Chea ahivanga vangam kakaina pa chu meikong pal galkai tina ahi ti hi chomchan kaga seinom in, video danga jong kicheh deuva sei ding jong ana go uvin, tunia hi penthahna hi mang kit thei e, chea chun sopite ho, nitin in hinkho kicheh tah mangin Pakai hungna ding jong anai tah jeh hin pang ute ti hi kahin seidoh nom ahin, i thuseina ho hi boncha un Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Amen.